Tikilluaritsi, Ulloriaq Jeremiassenimik ateqarpunga. Vloggimi siullerpaamik tikilluaritsi. Una vloggi aallartilaarnerani takusimassavarsi asseq ugguuna nimeqqasunga. Tassa siorna 2018-imi tassa suliaritinnikuugama, qarasama atinnguatigut tassa akromegalimigut nappaateqarama. Imaluunniit naluara qanoq sanerlugu nappaateqarnikuugama, nappaateqarama. Kisianni tassa hypofysenit tassa qarasama atinnguanik qarasama ataaseq tassani numasoqarnikuugama. Tassa taanna alliartortitsisartoq meeraanitsinninngaanniit. Taava naluara paasinikuunngilarput meeraallungali imaluunniit inuusuttunngoreerlunga, hypofyseni tinumasoqalersimanersunga, paasinnikuunngilarput. Kisianni tassa ilimagivarput tassa inuusuttunngoreernerma kingorna, tinumasoqalersimasoq, godartet tumør. Taava sunaaffa tassa væksthormonit overproducerisarsimasoq. Taamaammat assaksilikkuupput tassa takuneqarama aperineqartaraluarpoq aalisartuugatta. Kisianni aamma akromegaliminnut piliaa assaksilikkami aalisartut assaqarama. Ja, tassa 2018-imi suliaritippunga. Siullermik suliaritippunga operationertillunga tassa ugguuna. Qanormaa. Una qanoq taasarnerpaat takisoorujussuaq 5 minutililik taavalu suullu pana naluara. Tassunga ugguuna pulaseriarlugu taqqamunga iluanut taava hypofyse illersuutaa saaneq taanna putooriarlugu tinumasut piiarlugu. Taava piiariarlugit taava saaniusakasinnik saani taartai qanoq qassanerpunga. Taamaattumik matoorlugu taava tassa. Ajornanngissuarpoq taava makikkama soorunami merianngoqqaarpunga silagisut aalakuulluni. Taava kisianni qujanaq tupinnaannartumik annianngilanga. Taava sygeplejerskit nakorsallugit tupigilaarpaat. Kisianni tassa qujanartoq. Kisianni qingak soorunami aseruttooqqavunga immaqa sapagunera qassit. Qaammat ataasinga immaqa mileqqavoq manna tamaat. Taava panertoorluni taava kiaatsuaqqamik katagarlutik. Ja, tassa qaammatit pingasut Danmarkimiippunga siullermik taava nunatsinnut uterpunga. MR-scanningerteqqippunga taava paasigamikku tamarsuaq 100 procent piiarneqarsimanngitsut. Taava aamma tassa strålebehandlingertitariarlunga aamma tassunga. Taava uksinnikorsuit piiarnissammata. Aamma tassa Danmarkiliaqqippunga aamma qaammatit pingasut. Taava 2018-imi katillugu ukiup affaa sinniliminaarlugu Danmarkimiippunga. Kisianni tassa qaangiuppoq qujanartoq. Taava kisianni suliaritinneqarnerma kingorna aatsaat ukiut tallimat iluanni aaqqikkiartuaarsinnaavunga. Kigaatsuaqqamik aaqqikkiartortarpoq operationip kingorna. Taamaammat massakkut iisartagartorpunga. Taava tassa neriuppunga siunissami taamanikkussamut iisartagartorunnaarunnaarlunga kisianni tassa asukiaq. Ja, tassa taanna nappaatigivara imaluunniit nappaatiginikuuara. Tassa paasinarsiumaarpoq aamma oqaannarut nappaatigivara akromegali. Taamanikkut nappaat taanna paaseqqaarakku soorunami ajuusaarsuarpunga kanngugalugu aliasuttarlunga. Taava siullermik isertuukkaluarakku tamanut kanngukuullugu. Taava imminut naleeruttooraluarlunga imatut misigalunga soorlu allaanngimmat pisiniarfinni produktit arlaat nakkarnikoq immaqa arlaat puuas qanoq equlaarnikoq taava halv priserluni. Taava misiginnaasalluni taava aliasuutigisarlugu taava nalligeqqusaaginnaavittarluni Facebookimi. Kaamassakkangunaraluarluni taava kingumut eqqarsaraanni. Kisianni tassa massakkut taamatut misigiunnaarnikuuvunga qujanartoq imminut naleqartissuarpunga imminut paarivunga taava Danmarkimiillunga naluara soorlu atuakkiaq, Feel the Fear and Do It Anyway. Naluara sooq eqqaamanngilara sooq atuarusussimanerlugu immaqa googlersimassuunga arlaannik qanoq imminut qanoq tatiginerulersinnaanerlugu arlaannik ujaasisimagunarpunga soorlu eqqaamallatsiarlugu. Kisianni tassa taanna atuarpara taanna atuakkiortorluni eqqaamanngilara kinarpiaq kisianni Susan qanoq pinerpoq. Taanna atuakkiortuuvoq, taanna oqariartuutigigamiuk tassani atuakkiami qanorsuaq misigisaqarnikuugutta, qanorsuaq misigisaqarpilunnikuusimagutta, qanorsuaq imminut naleerukkaluarutta, eqqaamaneqartuaannartoq. Taava una oqariartuutigigamiuk taamatut misigigaluarutta taanna inuuneq akueralugu pisassagipput. Taava soorunami inuuneq qaamanermut piartuaarsinnaasarpoq. Kisianni soorunami uku anniaatit qamanittuaannassapput. Kisianni aqunnissaat taanna atuakkiap allaaserinikuuaa. Arlaannik atuarniarisiuk, Feel the Fear and Do It Anyway, aamma linkimik ikkukkumaarpara tassa Kindlemi, Kindle downloaderlugu taanna akeqanngilaq, mobiilini, tabletini, computerini, bærbaarini tassa downloaderneqarsinnaapput. Taava tassani e-bookikujussuit download, pisiarineqarsinnaapput, taava downloaderneqarsinnaallutik. Akisuneq ajorput, apeqqutaarlutik atuakkiaq suunersoq ilaasa 10 dollariluunniit inortarpaa, ilaasa 15 dollarinik inortarpaa. Så akisunngillat taanna Feel the Fear and Do It Anyway tassa Amazonimi pisiarineqarsinnaavoq. Atuaganngorlunga pisiarineqarsinnaavoq. Taanna arlaannik tassa atuarniarisiuk piffissaqalerussi, tassa iluaqutigersuassavarsi, uanga iluaqutigersuarpara taassuma kingorna atuarakku. Imminut naleqartissuaalerpunga, imminut erligilerlunga, massakkut nuannaarnerulernikuuvunga suna tamaat akueralugu pinikuugakku, una nappaat akueralugu, qanoq inuuninni misigisapilugit tamakku akueralugit, taava isumakkeerfigisassat qamunilu isumakkeerfigalugit, tassa massakkut inuuneq oqinnerulernikuuvoq, nuannaarnerulernikuuvunga. Yes, tassa taanna siunnersuutigerusuppara taanna atuassagissi, Feel the Fear and Do It Anyway. Yes. Yes, ajunngilaq, tamaanga killittariaqaleraluarpunga. Arlaannik videoliueqqikkumaarpunga, naluara suna eqqartorumaarnerlugu immaqa. Atuakkanik atuartartupilussuuvunga soorlu self-help bookikujussuarnik. Taakku immaqa atuarnikuusama ilaat immaqa oqaluttuarilaarumaarpakka. Imaluunniit arlaannik pisoqalerpat, immiussisoqalerpat, asuki arlaannik. Ajunngilaq, ajunngissuusi, qujanaq isiginnaaravit. Bye.